22-nik ukiulik pingasoriarluni maani Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiippoq. Tamannalu nuannersuunngilaq. Misigissuseqannginnersuarli. Taavalu nipaallinartorujussuulluni soorlu. Tuumu qaloqatissaqarmat ajorluni. Taamaammat. Arfinilinnik ukioqarluni angajoqqaani najorunnaartariaqarsimavai meeqqammi angerlarsimaffiannut ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiusumut inissinneqarpoq. Pinerluttarninilu ima aallaaveqarnerarpaa. Immaqa peroriartorninni aqqusaagaq peqqutaanerullu soorlu sakkortunermut pillagaarulortarnerit. 22-nik ukiullip nakuusersimanini peqqutigalugu ukiut arfinillit matuma siorna siullermik pineqaatissinneqarpoq. Ukiut marluk qaangiuttut 18-inik ukioqarluni sakkulersorluni tillinniarsimagaluarnini pineqaatissinneqaatigisimallugu. Maannalu 22-nik ukioqarpoq toqutseriarsimasutut eqqartuunneqarsimanini peqqutigalugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiippoq. Taamaakkaluartoq ataasiarluniluunniit tarnip pissusiinik ilisimasaqartumut oqaloqatiginninnissaminut neqeroorfigineqarnikuunngilaq. Ikiorneqarneq ajoratta ingerlariaqqiffissamik tassaniinnalersuartarluta pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pissutigalugu ikiorneqarneq ajoratta. 22-nik ukiulik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmit ukiut pingasut qaangiuppata anissaaq. Isersimanerminilu atuarnissaminik periarfissaqarami siunissamut takorluugaqarpoq. Søfarterniarlugu isersimaninni søfartissuunga taanna uanga nammineerlunga angorusunnerpaavara. Taava anigummi nangeqqissinnaallugu. Tamaangarujussuarli killitsinnani ikiorluarneqarsimasuuguni pinerloqqinnginnissaminut iluaqutigisimasinnaalllugu nassuerutigaa. Immaqa psykologimut oqaloqateqartarsimasuugummi tamakkua pinaveersaarsimassagaluarpakka.